Azul. Ad ssaliɣ akka. Srid i Tesqammact. C'est en direct i Tesqammact, dakini, di temdint n Tizi Uzzu, deg balcon. Twalam un décor simple kan. Iḍelli teḍra-yaɣ-id une déconnexion surprise. Ur nezmir ara ad nkemmel, teṣɛeb lḥala. Ɣef wayakini, neǧǧa-tt i wass-akini, balak deg yiḍ-akini ad nexdem en direct, ad d-nawi une situation générale akkit ɣef ayen d-iḍerrun di Tilɣuɣa, xas yeɛni ula d tura ad d-awiɣ akka kra n wawal. Ma tebɣam, ad iyi-d-tinim kan ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Bɣiɣ ad ẓreɣ ṣṣut ma yettaweḍ-iken-id, ma yettaweḍ ara diɣen teqqel ar din. Ẓriɣ ara ma xedmeɣ les écouteurs, ma yella ad yeffeɣ ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Ad nseyyi. Donc, akkagi, est-ce que le son, est-ce que vous me recevez bien de cette manière ? Est-ce que vous recevez bien de cette manière ? Ma tsellem-iyi-d. Est-ce que tsellem-iyi-d akkagi? Ẓriɣ ara ma yella wabɛaḍ yezmer ad d-yexdem le top chat, quelque chose, un mot, pour dire que le son il passe neɣ xaṭi. Tanemmirt-nwen. Donc, ad d-iniɣ kan, en attendant, abɛaḍ deg-wen ad d-iréagir, ad d-yini s'il y a, si vous me recevez bien. Donc, tamezwarut, ad wen-iniɣ azul, 5 sur 5. Tanemmirt-ik, a Muḥend Crif neɣ a Crif. Tanemmirt-ik, donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ tamezwarut, azul. Azul, ansuf yis-wen, u ansuf yis-went ɣer srid akini seg Tizi Uzzu. Donc, n wass-agi, n wass n ttlata, 9 novembre 2021. Akka, nniɣ-as ad d-nawi kra n wawal, akkagi, tura. Surtout, bɣiɣ ad awen-d-sekneɣ kra les images n temdint n Tizi Uzzu, anda yekkat ugeffur s waṭas, mwaliwet-d. Akka tettwalim, Rǧawna tɣum, iɣumm-itt pratiquement, yekkat dinna, yekkat mliḥ ugeffur. Deg iberdan, dakini, bien sûr, daki di temdint n Tizi Uzzu diɣen, iqwa ugeffur, akka, win ara yeffɣen ilaq ad yawi un parapluie, neɣ ssiwan, akken s-neqqar. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ? Nwala kra n ttṣawer ɣef nnar umenzu n novembre, anda ageffur akini, diɣenni, am wakken yezmer ad iqelleq tarbaɛt n la JSK deg leqdic-ines, i ɣur uɣalen normalement les joueurs ass-akini, imi yebzeg. Donc, voilà. Nesla diɣenni le Phoenix yekteb-d combien le taux de remplissage du barrage, ur zmireɣ ara ad ak-t-id-iniɣ, mi ẓriɣ kan belli il y a un apport important d lɛali. Mazal d ccetwa i d-itteddun, ncallah ad yeččar, ad yewwet udfel. D'ailleurs, akkagi, yewwet udfel di tamiwin ɛlayen. Di tamiwin, i tudrin ɛlayen, même i tɣiwanin, wwḍent-d kra n ttṣawer, yewwet udfel dinna, i tamiwin ɛlayen n tmurt n Leqbayel. Wama tura, anda nniḍen diɣen, di Sṭif, aṭas imekwan ɛlayen, yewwet udfel dinna. Akken teẓram, iḍelli i tebda la trêve, mačči la trêve, les dates FIFA, du 8 jusqu'au 18, 10 yyam, ɣef teɣzi n 10 yyam, Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay n la JSK, yesɛa l'occasion ad iheggi iman-is, ma yeǧǧa-t ugeffur. Ma yeǧǧa-t ugeffur akini, ad iheggi iman-is i temlilit i d-itteddun, ara d-yilin imahat ass n 19 neɣ 20 novembre akini, contre Larebɛa. Larebɛa d yiwet terbaɛt i d-yulin aseggas akini à la division 1, à la Ligue 1. Malheureusement, aṭas les joueurs i s-iruḥen tamezwarut, ur ttwaxellṣen ara les joueurs, l'équipe réserve yettelɛaben. Donc, toutes les occasions sont là bac akkenni la JSK imahat ad tawi tlata tineqqiḍin. Nekkni yebɣa ad tawi tineqqiḍin d trebbuyaɛ nniḍen imeqqren. Wama tikkini am ticki leḥqer-itent. Donc, voilà d acu i nezmer kan ad t-id-nini. Tura c'est la préparation n la JSK i temlilit akini. Sɛan asleɣmay akini d ajdid, donc yesɛa l'occasion akken ad, surfet-iyi balak teslem di lmuzik ar dihina. Donc, yesɛa l'occasion ad iheggi i temlilit tamezwarut. Déjà, ur ttilint ara temliliyin, y a pas de risque, et cetera, et cetera. Donc, d waki i nezmer ad t-id-nini ɣef la JSK. Ass-akini, la revue de presse, la revue de presse, balak mačči d la revue de presse. Ad iniɣ kan, aɣmis compétition yerra-d lwelha ɣef yiwen n problème ad yili ssaɛat la JSK, wakini d ayen yeɛnan déplacement-ines ɣer Eswatini, tmurt n Leswatini, anda ad turar, akken teẓram, timlilit-ines dinna akk d yiwet terbaɛt umi qqaren Léopard, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, le déplacement ɣlay nezzeh. Ɛla ḥsab akka i t-id-wwin, nnan-d le vol spécial pose problème, ad ikellef kter n 3 imelyaren. Voilà amek i t-id-yewwi, akka d-tettwalim dakini. 3 imelyaren, neɣ akk i 4. Donc, c'est un problème. Le coût du vol spécial, xaṭer teṭleb la JSK i Air Algérie bac ad s-d-fken un vol spécial, mulac ad yeṣɛeb i la JSK ad terzu ɣer dihin. Donc, le déplacement pour Eswatini, Eswatini, Watini, hein, c'est pas Watani, mačči d taɛrabt. Le coût du vol spécial, plus de 3 milliards. Donc, ansi ara d-kk idrimen, lweqt ideg tarbaɛt n la JSK, akken teẓram, tesɛa aɣbel n tedrimt. Les dettes, plus diɣenni, ad tqableḍ aṭas n tlufa. Donc, voilà, akka t-id-wwin dakini, la FAF et la LFP doivent aider la JSK. Akka tettwalim, compétition yettɛawan la JSK. Yettɛawan la JSK. Donc, tura, normalement, c'est l'occasion pour les associations, wid iḥemmlen la JSK, balak ad heggin iman-nsen, ad jemɛen cwiya n yedrimen i la JSK. Ilaq, c'est l'occasion, balak, wass ideg ara turar contre Larebɛa, ad kecmen aṭas n les supporters, tamezwarut, bac ad kecmen yidrimen. Tis snat, s'il faut, ad xedmen une quête. Akken d-llant déjà uqbel sɣur l'Amicale Internationale, xas l'Amicale Internationale, nettat tegzem-itt, tenna-yak nekkni, la direction akkin ur tt-nettɛawan ara s usantim. Donc tura, tezmer ad d-tekker ḥedd tdukliwin nniḍen, une association internationale nniḍen, i izemren ad d-tɛiwen la JSK. Parce que tura, ma tkemmel akkagi, d la JSK ara yenḍerren, c'est pas, tura ma yeḍra-d un forfait, un forfait. D lɛib, d lɛib ɣef la JSK, ad immarki ɣef la JSK. Les dettes, kul yiwen ad d-yaf les justifications-ines. Mais la JSK ad tekcem deg umezruy n tmurt belli c'est le seul club algérien qui a déclaré forfait dans une compétition africaine. Donc, il ne faut pas que ça se produise. Ɣef wayakini, s'il faut ad jemɛen les supporters idrimen, s'il faut diɣenni les actionnaires ad wten lǧib, s'il faut les sociétés ad ḥerkent, ad d-ɛiwnent, la wilaya, l'APW, ilaq ad ḥerken bac ad d-uqmen, axaṭer nekkini tura ttwaliɣ acḥal i d-mazal, 21 yum, mazal-d 20 yum. Donc, 20 yum pour dégager akka une bonne somme, ici, zemren ad ɛiwnen la direction de la JSK ad tqabel. Umbeɛd ayen nniḍen ad tqabel, l'hébergement d wayen nniḍen akkit, ad tqabel la direction. Voilà. Donc, ilaq, diɣenni, il ne faut pas, tura, nekkini, j'ai été toujours pour ad ilint des associations ara iɛiwnen la JSK, quelle que soit la direction, am tin iɛeddan, am takini. D acu, il ne faut pas ad nekcem dans un sujet, ma d wakin xaṭi, ma d wakin xaṭi, xaṭi. Ilaq la JSK, c'est un club iḥemmlen aṭas n yimdanen, tuḥwaǧ bac ad tdéplacer, il faut en parler. Tamezwarut, il faut en parler. Xaṭer ma nehder déjà ɣef temsalt-akini, balak les pouvoirs publics ad ḥerken ciṭuḥ, ad as-inin d ṣṣeḥ, ilaq ad nɛiwed la JSK, neɣ tikubbaniyin, ama privé, ama mačči privé, ama baylek, ad ɛiwnen la JSK, c'est très important, takini. Bac kan ad nemsefham, bac ad nemsefham. Nekkini, je n'ai aucune prétention bac ad ruḥeɣ, ad ḥewseɣ, neɣ ad dduɣ. Ur ttedduɣ ara, c'est impossible, ur zmireɣ ara, tamezwarut. Donc, ur ḍmiɛeɣ ara kra, ur ḍmiɛeɣ walu ar la JSK. Menɣir ad tt-nɛiwen, quelle que soit la direction. Voilà. Donc, akka d-yenna Yeḥya Iḥeddaden, les vrais supporters de la JSK doivent aider leur club. Voilà. C'est une bonne réaction. Ilaq akka ara nettxemmim. Les vrais supporters ur ttxezziren ara imḍebbren. Imḍebbren llan ass-a, azekka ad ruḥen. Nekkni, il faut éviter tarbaɛt n la JSK ad tekcem dans des problèmes. C'est tout. Ilaq au moins les joueurs ad afen iman-nsen amek ara qablen tilufa. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini, donc, di compétition, wwin-d ɣef l'affaire-nni n Ilihoum, donc, Yarichène yenna-yas, il n'y a pas d'affaire Ilihoum, yeḍra-d wayen d-yeḍran kan akka, c'est pas vraiment quelque chose ara yuqmen, ara iqelqen la JSK deg temsalt-akini. Balak ad nawi kan, ad nawi, donc, surfet-iyi, ad xeẓreɣ dakini, les notes-agi i sɛiɣ dakini. Iḍelli wwiɣ-awen-id ɣef kra n iɣeblan i tesɛa ula d Sṭif. Sṭif tebḍa gar snat trebbuyaɛ. Voilà. Snat trebbuyaɛ n yimḍebbren, ula d nutni, muqlet, kecmen dans des problèmes. Ɣef wayakini, donc, akken teẓram, le Kouki, il va être suspendu, hein. Cbayed Rebbi ffɣent-d les décisions de la commission de discipline. Akka ciṭuḥ, awen-id-hedreɣ fell-asent. Le Kouki akked Belkaraoui. Belkaraoui, un joueur diɣenni, yessufeɣ-iten deux cartons rouges. Akken teẓram, llant snat tamiwin di Sṭif tura, yettnaɣen wway gar-asen, une guerre sourde akkagi, mačči ɛinani akk-ya, mais kul yiwen yesɛa les arguments-ines. Tama n Ḥelfaya akked Buɛud, wikini bedden ar tama n Lkuki, Ṣerrar akked wid i t-itabaɛen, widak-nni xaṭi. Donc, widak-nni contre ad yeqqim Lkuki. Voilà, aṭas i yekritikin Lkuki, qqaren-ak, lḥaqiqa, yettɛeggiḍ kan, ur yettwenṭran ara, d aɛeggeḍ kan, yessen ad iɛeggeḍ. C'est vrai, nettwali-t, il est toujours agité sur le banc de touche. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ayen yeɛnan la JSK, donc timliliyin i d-itteddun ass n 19 neɣ 20 novembre akini, la JSK ad turar nettat akked, donc, RC Arma. Lwidad n Tlemsan ad d-terzu ɣur-s Constantine. JSK, CRB ad d-terzu ɣur-s l'Olympique n Dya. L'ASO ad d-terzu ɣur-s Nnehd. NC Magra ad d-terzu ɣur-s Lpak. L'USMA ad d-terzu ɣur-s Biskra. Biskra irebḥen tlata les matchs d'affilée, terbeḥ-iten, attan di tqacuct. Voilà, donc Muludya Wehran akked Sṭif, nwala Muludya Wehran s Sṭif, Muludya Wehran nwala-tt ula d nettat tekcem deg uɣeblan, aselway-ines nwala-t di Lemdeyya, imi dinna i d-xesren, yiwen yejjifli le président du MCO, hein, nwala-t dans une vidéo, c'est minable, ur ilaq ara ad d-yeḍru waya. Voilà, donc Relizane contre Lmuludya n Lezzayer, Celɣum Lɛid akked La Sawra. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temliliyin akini. Ad d-iniɣ kan balak le classement attan deg umkan wis 11, la JSK attan deg umkan wis 11, c'est bon. Acu c'est bon, parce que c'est pas loin de la quatrième, la cinquième place, pas loin de la cinquième place, hein. C'est une différence d'un seul point. C'est pas, yernu la JSK tewwi-d deux matchs nuls à l'extérieur, hein, tewwi-d 2 points à l'extérieur. Iruḥen-as 2 points à l'intérieur. À domicile, nniɣ-d à l'intérieur. Nniɣ-awen d ageffur, akka d-tettwalim, d akini di Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-twalim Tizi Wezzu, akkagi tura, voilà. Akka d-tettwalim, d ageffur, yekkat ugeffur mliḥ. Voilà. Voilà, ad uɣaleɣ balak ɣer, amek i s-qqaren, surfet-iyi, ad xaḍeɣ akkagi. Akkagi, c'est mieux. Est-ce que tsellem di ṣṣut akkagi? S'il vous plaît, fket-iyi-d un petit message. Est-ce que vous entendez bien akkagi, de cette manière? Est-ce que tsellem mliḥ? Bac ad nkemmel. Xedmet-iyi-d un petit message. 2 sur 5, 4 sur 5, 3 sur 5. Xedmet-iyi-d un petit message dinna le Top Chat. Ma yella tsellem-d akken iwata bac ad nkemmel ayen i d-nḥawec ɣef unat, ɣef les dates FIFA yakini. Anda tamezwarut, l'équipe nationale des locaux ad yili akka tura tewweḍ ar Qatar, anda ad yili Ɛaziz Ɛebdi akked Riḍa Ben Sayeḥ di terbaɛt-agi taɣelnawt. Donc, ur d-tennam ara ṣṣut, ma yetteffɣen ṣṣut, ma yetteffɣen ṣṣut, ma yetteffɣen ṣṣut, neɣ amek ara xedmeɣ? Ma ur d-tsellem ara, wama ara. Est-ce que vous m'entendez? Donc, ad telɛeb terbaɛt taɣelnawt, ad telɛeb ass n 12 akini, ass n lǧemɛa. Ad telɛeb contre la Nouvelle-Zélande. Tanemmirt-ik a Yeḥya. Merci beaucoup. Ad telɛeb mbeɛd ass n 15, donc ḥesbut-as ass n lǧemɛa, ass n ssebt, ass n lḥedd, ass n letnayen. Ass n letnayen ad turar contre le Soudan Sud. Takini tarbaɛt taɣelnawt n Majid Bougra. Voilà, Majid Bougra. Ma d Belmadi, netta diɣni yettheggi timliliyin n l'éliminatoire la Coupe du Monde. Netta yettheggi i wass n lǧemɛa yiwet n temlilit contre Djibouti. Djibouti, d timlilit ara d-yilin ɣef ssaɛtin uzal, dagi ɣur-neɣ, deg unnar n Cairo Stadium n Lqahira, di Maṣer. Voilà, donc, tarbaɛt taɣelnawt, akken teẓram, il est solide, deg mi tt-yeṭṭef Belmadi, yexdem tarbaɛt d lɛali-tt. Voilà, j'utilise l'écouteur. Est-ce que, Ḥemmu, ini-yi-d ṣṣut, est-ce que tselleḍ-iyi-d akkagi? Spécialement kečč, Ḥemmu. Voilà. Voilà, tanemmirt-ik a Yeḥya. Merci beaucoup. Ula d keččini, hein, c'est la même chose. On se retrouve. Ḥemmu bɣa ad ay-d-yini s'il m'entend très bien comme ça. Est-ce que ad t-xedmeɣ akkagi neɣ ad t-kkseɣ akka ulac fell-as? Ini-yi-d amek. Donc, tselleḍ mliḥ, tanemmirt-ik a Ḥemmu. Donc, ass n ttlata ad turar timlilit nniḍen très importante. Acu ɣef? Axaṭer xwant les provocations i la presse, gar les entraîneurs, les joueurs, les commentateurs, et cetera. Ad turar terbaɛt taɣelnawt contre Burkina Faso. Ḥaca lqaɛa tura wi ɛeddan ad ɣ-ikritiki, ad ikritiki tamurt-nneɣ, c'est malheureux. Donc, Burkina Faso, à 17 heures, deg unnar n Ccahid Mustafa Chaker di Blida, ara d-tili temlilit-akini. Voilà, i lweqt ideg aṭas n leqdicat yettrajun imḍebbren, surtout la Ligue de football professionnel, les présidents de club, akked wid i t-yettabaɛen, les membres de la Ligue de football, axaṭer ad xedmen trois AG, deux AG, snat temliliyin timeqqranin, les AG, Assemblée Générale Extraordinaire de Modification des Statuts, ad xedmen ass n 18 novembre, ass n 24 novembre ad xedmen l'Assemblée Générale Ordinaire, anda ad xeẓren les bilans n Medwar d terbaɛt-is, d l'équipe-ines. Umbeɛd ass n 22 décembre, ccher mbeɛd, ad xedmen l'Assemblée Générale élective, anda ad d-ibin ma yella ad yuɣal Medwar, déjà ma d-yili candidat neɣ xaṭi, wara t-iremplasin ma iruḥ. Tout ça di ccher, ccher u 10 yam, ccher u nus, leḥwayeǧ akini ara d-yilin. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi. Nɛawen d asemmiḍ, d asemmiḍ mliḥ. Yella usemmiḍ, yella ugeffur, akka tettwalim. Yella ugeffur. Dakini, aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Surfet-iyi dqiqa, ad d-uɣaleɣ. Akka tettwalim, awini, surfet-iyi. Donc, il y a rien de spécial, menɣir ageffur, ageffur d asemmiḍ, d ageffur d asemmiḍ. Donc, voilà, deg idurar, mebla ccek, ad yili, yella wanda yewwet wedfel. Ma d dakini, voilà, yekkat ugeffur, yekkat s waṭas. Walaɣ des photos, le barrage yebda yettaččar, le barrage n Taksebt i d-yezgan dakini. Nesla i bonne nouvelle i wid iḥemmlen les frites. Qqaren imahat lbaṭaṭa ad tṣubb arma d 5000. Arma d 5000, lweqt i deg tewweḍ 15000, i tewweḍ 15000. Yeɛjeb-aɣ. Acu ɣef ara tṣubb ar 5000? Ay axaṭer ma yewwet ugeffur akkagi, ad yeɛreḍ ad tt-id-kkseḍ. Umi ur tettwakkes ara diɣen, tezmer ad terku. Donc, voilà, kul yiwen les intérêts-ines. 15 000, yella wanda tewweḍ 16 000 le kilo pour la pomme de terre. C'est malheureux. Kra win d-iniɣ teqwa l'arnaque diɣenni, balak win d-hedreɣ kan af udi n tfunast, tessnem udi n tfunast? Udi n tfunast, bon, yella l'industriel akini, qui yebɣu yili lḥal, mais il est cher cwiya, mais nufa ula d win n tfunast i d-ttawin kra n les crèmeries dakini, yella wayen yelhan deg-s, yella wid lɛar, c'est de l'arnaque. C'est pour ça, wid yellan dakini di Tizi Uzzu neɣ anda nniḍen, neɣ wid ad d-iruḥen ad ẓuren Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-taɣem udi n tfunast, il vaut mieux ṭelbut ad tɛerḍem. Uɣeɣ-d ciṭuḥ, c'est pas grand chose i d-uɣeɣ, une petite quantité ar yiwen. Wellah ara mangeable, wellah ma d udi. D iɣi. Yeččur d iɣi. Il n'y a rien, ulac udi deg-s. Et pourtant, znuzuyen-t à 800 dinars le kilo. 80 000. C'est de l'arnaque ɛinani. Il y a un autre phénomène i walaɣ, surtout anda znuzuyen s leɣla. Là où le produit coûte cher. Donc, dinna, lmizan ur tettwaliḍ ara. C'est-à-dire, efk-iyi-d 200 grammes n wudi. Ad iruḥ ad d-ikkes udi, ad t-id-iwzen, ad k-t-id-yawi, ad k-yini, xelleṣ-d aya d waya. Mais est-ce que lmizan, normalement, ad waliɣ lmizan, ula d nekkini, hein? Ad k-t-id-iwzen, ma thedreḍ, ma ur tumineḍ ara, mačči ur k-umineɣ ara. Lmizan, c'est fait, ad waliɣ, ad twaliḍ, wzen-iyi-d, ad waliɣ. Iba, akkagi xeddmen. Ama aṭas les commerçants tteffaren lmizan. Mer d lebɣi la direction du commerce, la ad texẓer temsalt-agi pour obliger les commerçants ad sbanayen lmizan ar zdat-nsen, anda ara ixelleṣ à la caisse, dinna ara yewzen, mačči ad yewzen dihin, ad gwin dans un rayon, ad k-id-yawi mbeɛd le produit, ur teẓriḍ acḥal i k-id-yewzen. C'est malheureux, et c'est une pratique n diri i xeddmen kra n les commerçants, mačči akk wid, ɛla kulli ḥal, nettwali wiyiḍ, ils disposent les outils de peser ar zdat, akka le client ad iwali, mais llan wiyiḍ, ḥeqq Rebbi, ad tteffaren, yella boucherie, aṭas i tteffaren, aṭas i tteffaren, pourtant ɣlay, ɣlay uksum, ɣlay uksum, eh oui, 170 000 i uksum, i uksum ordinaire, 170 000. Ay rnu, ad k-id-iwzen dihin, wama tura ad d-tawiḍ aksum lɛali, ad k-t-id-iwzen i tama-yin, ur teẓriḍ ara, ur teẓriḍ ara acḥal. Est-ce que yewwi kter, est-ce que le prix, yexdem un prix supérieur? Amer d lebɣi, leḥwayeǧ akini akkit, c'est les pouvoirs publics qui doivent protéger le consommateur. Yeɛni walaɣ-tent leḥwayeǧ akini, c'est des pratiques bɣiɣ ad tent-id-dénoncer, mazal ad tent-id-dénoncer ar zdat. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, i srid akini. D asemmiḍ, yekkat ugeffur. Di tmurt mi ara yekkat ugeffur, nekkni neqqar ameččim. Ay, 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 balak ur tsellem ara mliḥ, ha? Neqqar ameččim, ameččim. Ad nečč aɣrum, ad neqqim, asmi nella mecṭuḥin. Voilà. Donc, d waki kan ara wen-id-iniɣ. Zzdiḥ akin, lmuziga dagini. Win ad d-nemlilit deg yiḍ akin imahat, imahat ad nexdem en direct. Yella kan yiwen lmessage n Racid, wala ar yessawel-d iḍelli. Mazal lmessage-nni d lɛali-t ɛla kulli ḥal. Balak, ur ẓriɣ ara ma yella dakini, surfet-iyi kan. Surfet-iyi, ma yella daki, Allah ad as-id-teslem. Rǧu kan. Yella, ad s-d-nsel i Racid. Surfet-iyi. Ad s-id-nsel i Racid. Akken i bɣiɣ kan, bon, ad d-nini tamuɣli-nneɣ ɣef lmatch n yiḍelli. Oui, oui. Bon, nous, akked wayen nniḍen, c'est-à-dire, ce qui entoure la JSK. Voilà. Oui, oui, ruḥ. Ki zemreɣ ad k-d-iniɣ, iḍelli, bon, nekkini ce que j'ai remarqué, i wakken ad nili positif i la critique. Oui. Parce que nekkini ttwaliɣ, c'est vraiment malheureux ad nesɛu des critiques négatives. Ilaq ad nili positif. Absolument, oui. Xas si on critique, mais dans la positivité. Mačči ccɣel dans le sens nni ccɣel ad tkerheḍ, non. Au contraire, pour apporter un plus, pour, oui. Bac ad tɛiwneḍ. Bac ad tɛiwneḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, exactement. Ma yella nḥemmel ɣer le club-agi, c'est ça. Ma yella ɣer Iqbayliyen, ilaq ayen ad d-nini, ayen ad nexdem, i lfayda, i lemɛawna, mačči, Absolument. Amek i qqaren, bon, ki zemreɣ ad d-iniɣ, je retiens la remontada. Voilà, absolument. C'est-à-dire, dans l'ensemble, ilaq ara ad nettu belli c'est une nouvelle direction. Ilaq-as lweqt. Oui. Malgré il y a un manque, amek i qqaren, kra n leḥwayeǧ, et cetera. Mais il faut les soutenir. Oui. Ils sont en train de faire des progrès. Il y a un progrès de match en match. Oui. Ilaq ara, bon, si on focalise sur le niveau, amek i qqaren tura, ur neqbil ara, la neqqar ixuṣṣ, comme, amek i d-qqaren akk la majorité n lɣaci. Ilaq ad nwali le progrès, tfehmeḍ amek? Absolument. Wala ayen i yelhan, wala ayen i yelhan. Absolument. Ad neḥkem ɣef lmatch-agi, ad neḥkem ɣef lmatch-agi n Nnehd. Oui. N'oubliez pas que Nnehd, il a fait un match de classement, il a battu Chelghoum Laïd chez elle, autant que Chelghoum Laïd de justesse ad Sṭif. Oui. Donc c'est un adversaire de respect. Oui, on a failli quelque chose. Nous, les Bédouins, c'est genre d'un cafouillage, et cetera. C'est des erreurs, amek i qqaren, d'inattention, et cetera. Mais deuxième mi-temps, on a dominé, on a fait le jeu, il y avait des passages de jeu, il y avait même une place pour une victoire. Donc tout ça, il faut l'honorer. Ay ufan win ixedmen. Oui. Ay ufan lḥaǧa yelhan, il faut la signaler. Absolument. Ma tebɣiḍ ad tencouragiḍ yiwen, ilaq ad tesferḥeḍ deg wayen yexdem yelhan. D'accord. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Di akkagi, tura amdan irkul, dans la psychologie, yiwen ma yella tebɣiḍ ad tesferḥeḍ, ma yella tebɣiḍ ad tmotiviḍ pour qu'il progresse, in-as qbel les qualités i yexdem, in-as ayen i yelhan. Absolument. Xdem-as les honneurs deg wayen i yelhan d'abord, umbeɛd xdem-as les critiques d'une manière qui qqaren tura classique, d'une manière douce, tfehmeḍ-iyi-d. C'est-à-dire ad tjebdeḍ, ad d-terreḍ lwelha-s ar wayen i ixuṣ. Voilà, annu amdan, mi ara s-tiniḍ, voilà, ayen i txedmeḍ, wayen i yelhan, kemmel akkagi. Umbeɛd, ma yella txedmeḍ-as une critique, il va l'accepter. Absolument, d ṣṣeḥ. Yella nekkni, leɛnaya-k, akken ttwaliɣ tura, wellah lɛaḍim ad d-iniɣ, franchement, malgré on est sage, mais wellah, ad tefqeɛ di les causes-agi, bezzaf. Oh, mais bezzaf, wellah lɛaḍim, bezzaf. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Avec tout le respect qu'on doit à tout le monde, mais ya xuya, ccer yeqwa, niveau ulac, mais quand même. Non, quand même, oh, c'est la stupidité. Llan kra n wurba, ccɣel, on dirait qu'ils sont en train de mener une guerre, une bataille de... Non. Oui. Ya, ça sport, c'est le sinon, non, mačči akkagi. Nekkini ẓriɣ, wallah, ce que je réclame, ay ufan des gens comme des pages pareilles am keččini, neɣ wid i k-yecban, neɣ wid i yellan bien placés, lukan i sɛiɣ une page, je vais les lui répondre. Nekk ad sen-ttarraɣ les réponses i wigi ixeddmen, i wi ixeddmen le mal, i wigi, des gens acharnés bêtement. Nekkni neqqar-asen, nekkni neqqar-asen, nekkni neqqar-asen acḥal d abrid, nenna-yasen, abrid-agi tettawim akka d abrid n diri, mačči d abrid n diri, d nutni kan. Le problème ttwessixen wid zeɛma ttdafaɛen fell-asen. Tfehmeḍ amek? Mi ara ttawin le discours-nni n diri, umbeɛd ad ten-semmin belli nutni ataya ddan la direction iɛeddan, netta dɣa d ayen n diri ara d-awin i la direction iɛeddan. Xas xedmen ayen lɛali, ayen akken i txedmen lɛali, ad s-smesxen. Ay xaṭer ttbinen-d am tikti d tama-nsen. Voilà. Exactement. Non, ccɣel, il faut pas influencer lɣaci. Absolument. Et chacun reçoit ce qu'il vaut. Yeɛni, fehmeḍ-iyi-d, kul yiwen ilaq ad yenneḥcam ciṭuḥ. Ccɣel, il faut le blâmer. Ccɣel, ilaq ad yefhem belli ayagi txeddmeḍ, ayagi teqqareḍ, c'est un déshonneur pour toi d'abord. Oui. Ad hedṛen i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, a mmi Muḥ. Tura, est-ce que d Leqbayel, est-ce que d tadukli i nebɣa, est-ce que l'union-agi i ɣ-d-ijemɛen ar JSK i nebɣa, nebɣa ayen nniḍen? Oui, oui. Tura yerḥem baba-k, tura nekkni mi ara nehder, tura nekkni aql-aɣ, amek i qqaren tura, on est neutre. Ayɣer a baba, malgré je reproche à Mellal, amek i qqaren, xir des conneries. C'est pourquoi je critique Mellal, neɣ Yanis. Donc, nekkni, on est pour la JSK. Il y a une direction qui est en place. Mačči yiwet, mačči snat, mačči un président i iɛeddan. Oui. Même wagi ad d-yas lweqt win ad d-ruḥen wid axir-as, inchallah ad iruḥ. Oui. Mais il faut qu'on soit derrière notre club, derrière notre identité, derrière notre culture. Donc, ay ufan, dans tous les domaines, kra n wergaz i d-yeddren ɣef teqbaylit, s anda tebɣu tili, anda tebɣu l'activité, sa fonction, il faut le soutenir. Le symbole-agi nesɛa, il faut soutenir cette direction pour l'intérêt de notre club. Nekkni yerḥem baba-k, mazal ur kmasin ara ad ɣlin sur n'importe quoi, n'importe comment, des analyses catastrophiques. Ad tḥusseḍ akka flagrant belli ça n'a rien à voir avec le match, avec le, tu le critiques. Et les gars, mais ouais, c'est souvent des humains, non. Donc, yufan akk les passes comme ça, iwakken, pour amek i qqaren tura, pour savonner un petit peu les gens. Pour les orienter. Voilà. Voilà. De temps à autre. Ya xuya, c'est très important, voilà, c'est très important. Voilà. Parce que les mauvaises pages, ouais. Donc, yufan ad qwent les pages nniḍen akken tigi-inek. Inchallah, inchallah. Voilà. Oh, inchallah, ad s-nini ya, inchallah. Akka, Ageffur yettkemmil, nekkni nettkemmil. Voilà. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ, ceyyɛeɣ-awen-in un message, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer numru-yakini, 05 57, surfet-iyi kan, ad waliɣ s'il y a connexion neɣ xaṭi. 05 57 76 19 18. 05 57 76 19 18. Voilà. Donc, tzemrem ad tessiwlem akka tura, ma tebɣam ad d-tawim awal s ttawil n Viber, hein. Viber. Normalement, c'est bon. Normalement, c'est bon. Voilà. Donc, voilà. Tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, ticki nxeddem en direct, de préférence ad d-tessiwlem ɣer numru-yaki. Voilà, ce numéro. De préférence ar da, xaṭer wakini on diffuse, wakini on peut recevoir. Voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est pas un problème. Voilà, ma rɛud. Rɛud d waḍu ttsuḍun, kkat ugeffur, dakini di Tizi Uzzu. Kkat mliḥ ugeffur. Ad uɣaleɣ kan ar yiwen sujet très important. Non. Ad uɣaleɣ kan nniɣ-awen sujet-agi très important, qui concerne la JSK, c'est le déplacement-agi ar Wastini, ɣer tmurt Wastini i d-yezgan gar l'Afrique du Sud akked le Mozambique. Yebɛed, ça va être difficile, ça va être coûteux. Ilaq la JSK ad terzu ar dihina la victoire, mebla ccek ad tt-id-tawi, ama dihin ama da, xaṭer quand même la JSK c'est un club myuran neɣ fazen par rapport ar widak. Nesɛa quand même une avance. Donc, d acu, aɣbel akini i d-yewwi ass-agi compétition, yenna-yak azal, le déplacement il va coûter waḥed 3 milliards. Donc, ilaq ad ḥerken akkit wid izemren ad ɛiwnen la JSK. La JSK, la direction de la JSK, diɣen, rien n'empêche ad solliciter une autorisation bac ad tejmeɛ idrimen pour ça. Avec l'association, tella un club des supporters, il a été créé, winna yettabaɛ la JSK directement. Donc, xas truḥ l'ancienne direction, winna daymen ad yeqqim, ma yella-d un renouvellement, neɣ kac ḥaǧa. C'est comme une association liée à la JSK. Tezmer ad solliciter, dɣa widak-nni nwala-ten, ils sont plus ou moins indépendants, plus ou moins proches du club, pas des directions. Et donc, zemren ad xedmen, ils peuvent jouer un rôle bac ad jemɛen idrimen i la JSK. Ur ẓriɣ ara ɛla kulli ḥal, ḥedd deg imḍebbren-nsen, ima ad ten-contacter, ad sen-nini d acu tettwalim. Mais bɣiɣ, c'est une alerte nekkni i d-nexdem, nebɣa ad d-nini belli, attention, Attention, un forfait de la JSK, ce sera vraiment une défaite de tout le monde. Voilà, ma yella ur tessaweḍ ara ad truḥ ar dihina. U diɣenni, la JSK teḥwaǧ les moyens bac ad taẓ ar zdat, bac ad terbeḥ les titres, bac ad uraren. Aṭas les moyens, ça demande beaucoup de moyens. Ad yili Rebbi d wid akk i ten-yettbeddaden, am wid yellan uqbel, am wid i d-itteddun, am wid n tura, amek i ttqabalen timsal akka am tikini. Xas keččmen-d yidrimen dans des situations ordinaires, mais lorsque les situations ne sont pas ordinaires, akka am tura, les stades ils sont fermés, ulac le public, ur d-ikeččem ara udrim. Les sponsors, qu'est-ce que ça leur intéresse, un stade vide ? Mais non, yeḥwaǧ ad iwali xwal les supporters bac akkenni il va déployer la publicité-ines, ad d-tbin ccarika-ines. Donc, c'est ça. Ma ulac-iten wikini izemren ad finansin les clubs. D acu i d-mazal? Mazal-d ma tewwi le titre ad d-tawi quelques sous, c'est tout. Et quelques sous-nni, c'est rien du tout, vraiment, par rapport à tout ce que les clubs dépensent bac ad uxmen, bac, donc, ça, c'est rien du tout. Donc, wid iḥemmlen la JSK, ilaq ad bdun ad ttmobilizin, ad bdun ad heddren déjà, ad heddren ɣef temsalt-akini, amek ara ɛiwnen tarbaɛt-nsen, bac ad tqabel timsal, le déplacement-agi surtout. Tura ma ur yebɛid ara, ad s-nini ad ruḥen ar la Mauritanie neɣ ar dakini, ça ne coûte pas beaucoup d'argent, ad txelleṣ la direction, ad xellṣen les actionnaires, ad xellṣen, voilà. Mais anda yebɛed aṭas, ça coûte 3 milliards, plus de 3 milliards i d-nnan les compétitions, i sen-id-nnan, apparemment Air Algérie, ils sollicitent pour avoir, donc, voilà, un avion, une ligne spéciale, ad ruḥen ar dihina, bezzaf, c'est beaucoup d'argent. Voilà. D wagi kan a wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu, yekkat ugeffur s waṭas. Tanemmirt, ar tufat.